tore. Loodus on ilus aeg. Nöör läheb järgi. See on hea. Sul oleks minna. Sul on seal 5 kilometrit. Kuidas kommenteeriti see olukorda, Anatoli? Olukord on õõts. Tuleviku väetis, kas selle kohta ütlema. See on matka Tartus. Ja. Vähemalt ei ole seisev vesi vaat. Thank you.
ära tegime. Meil on veel teine.